Дьокуускайга сүрбэ үһүс норуоттар икки ардыларынааҕы Туймаада диэн ааттаммыт оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах олимпиада үөрүүлээх арыллыыта буолла. Тэрээһиҥҥэ 22 хамаанда кыттар баҕатын биллэрдэ. Румыния, Болгария, Казахстан, Татарстан, Мордовия уонна дойду кэккэ регионнарыттан уопсайа 177 оҕо кэллэ. Техническэй предметтэргэ олимпиада икки күн устата Өктөмҥө наука кыра академиятыгар ыытыллыа. Кыттааччылар химия, физика, математика уонна информатика предметтэригэр билиилэрин тургутуохтара. Түмүк алын сүһүөх кылаастарга уонна улахан кылаас үөрэнээччилэригэр туспа тахсыа. Мин санаабар физика билэ тулалыыр эйгэ туһунан наука владел иһин физиканы үөрэтэн биһиги тула туох буолтарарын барытын бытан үчүгэйдик өйдүүр буолабыт. Миэхэ хаамай улахан олимпиадаларым диэн быйыл уонна былырыын Всероссийскай олимпиадаларга кытта сылдьыбытым. Онно былырыын Соҕуруу Кореяҕа международный международный олимпиадаҕа сылдьыбытым. Миэстэлэһиэхпин баҕарабын, ол гынан баран хамаандалар бары күүстээх баҕарар иһинтэн.